Zwenezwo vhatikedzi vha Revelation Christian Online Radio, ri kha vhupo nga hanefha hune hu khou swikela hune ho itea khombo kana tshiwo tsha khombo tsha accident ine ya khou vha hone hafha tsini na ri tshi khou bva ri hanefha hu khou sumbedza hu na accident yo iteaho lune vha vhone na goloi ya hone Kayla lune vhathu kha vha reile nga vhuronwane please, magondoni na hoṱhe kha ri zame u reila zwavhuḓi nga nḓila ya vhuronwane thiri Kayla goloi yo thuliwa vhathu vhashu lune kha ri tou zama u reila nga vhuḓi. Ndi kha vhupo ha Muleḓane ngafha, ndi hafho hune tshiwo tsho itea hone kana accident yo itea hone fhana Mukalaha lune dzo tsitsikana dzi badani lune dzo valiwa, vha khou zwi vhona na vhone zwithu zwi khou tou itea nga kha u tou ralo. Ya ndi khou livhona vho ḓiraiva mani, vho ḓiraiva.